¡Siempre listo! Tropa 2, saludos. Saludos chicos, saludos todos. Saludos. ¡Todos! ¡Siempre listo! Nada, alerta. ¡Con la bandera siempre! ¡Comunidad, salud! Con la comunidad. 2. ¡Con el gran Tumaco, saludo! ¡Servir! Está para jubilarse joven ya. Esta madre familia, por favor. Ay, no hagas así hoy. A ver, un siempre listo, una canción. ¡Oh, qué feliz! ¡Oh, qué feliz! Hoy me siento yo. Hoy me siento yo. Después de hacer. Una buena acción. Voy a cumplir. Mi promesa y ley. Defenderé. Al pobre y al rey. En el cielo azul. Localizaré. La cruz del sur. Y me orientaré. ¡Oh, qué feliz! Cuando veo la luz. La luz de Dios. En mi corazón. Baden Powell fue nuestro fundador que nos pidió una buena acción. Y esta fue una canción de un scout de corazón. A ver, tropa, ¿qué tal, Victorio? Yo tengo un tic. Yo tengo un tic. El doctor me dijo que no tengo nada, pero estoy segura que yo tengo un tic. El doctor me dijo que no tengo nada, pero estoy seguro que yo tengo un tic. Yo tengo un tic. No, ese pantalón. El doctor me dijo que no tengo nada, pero estoy segura que yo tengo un tic. El doctor me dijo que no tengo nada, yo tengo un tic. El doctor me dijo que no tengo nada, pero estoy segura que yo tengo un tic. El doctor me dijo que no tengo nada, pero estoy segura que yo tengo un tic. Buen scout. Un osito panda. Un osito panda. Ahora sí canten. ¡Ay, pampa! ¡Pampa y cielo! Ahí está Gris. Métete pues. Mira tú tienes cuerpo novato. Caminante. ¡Achape! ¿Tiene cuerpo novato? ¡Chino! ¡Que lo metan a José! ¡Que lo metan a José! ¡Ahora queremos! ¡Cantante Jesús! ¡Una sardina! ¡Y un pato! ¡Se fueron del lugar! ¡No me invitaron! ¡Chihuahua! ¡A la guagua, guagua, chichi!
pato. Que fue el aniversario. Y no me invitaron. A la Chihuahua. Cielo y Pampa. Y de Coyique. ¡Sabe! Defendiendo la con humo y todo. De los maderos el nuevo va subiendo. Cruce los maderos el nuevo va subiendo. La fogata ya se está encendiendo. La fogata ya se está encendiendo. De los maderos el nuevo va subiendo. ¿Qué se sabe la conga? Vete a Flavio, vete a Flavio. Se apagó de nuevo. Ahora que lo ven, aquí a bailar la conga. ¡Claro! Creo que la pata se come. Mira, ellos van a promesar y ellos van a pero todos van a decir. Jordan fuerte y sin micro. A ver, chicos, alerta, por favor. ¡Alerta! Bueno chicos, entiendo que hay quienes van a promesar y hay quienes van a renovar su promesa. Entonces por el presente, cargo que tengo, les pido que estén en alerta y con el debido respeto quiero que me respondan con un sí o con un no. La pregunta es, ¿entiende la responsabilidad y el compromiso que asumen hacia el Estado? Sí. Saludo para comenzar con la mujer. Saludo. ¡Con el grupo! ¡Saludo! Prometo por mi honor hacer cuanto de mí dependa para cumplir mis deberes con Dios y la patria, Ayudar al prójimo en cualquier circunstancia. Vivir fielmente la ley y Estado. ¡Con el grupo! ¡Dos! La bienvenida. Gracias, chicos, por favor. ¡Grupo! ¡Saludo! ¡Dos! Chicos, por favor, siguiente patrulla, la patrulla de la escuela. Chicos, abajo dijeron
Sí, está chévere el juego. El juego le da bastante bien. Y más renovado su promesa. Aparte le dio la salud. Un osito de manera, de todas maneras. Oye, está viniendo para abajo. Pero ya hay el compromiso que han adquirido. Sí. ¡Todo el grupo! ¡Saludos! ¡Todo el grupo! ¡Dos! Ahí se cambia. Bienvenida al movimiento Scout. A partir de ahora eres ya una. Se van llamando a las patrullas jaguares. Chicos, patrullas jaguares, por favor. Jordan. Lo que pasa es que esto no pasa. Patrullas jaguares. Todas las patrullas jaguares vengan. Unidad, les doy la bienvenida. Chica, volvíense. Rápido. Chicos, ya, volvíense una vez. Ya Ya sé. ¡Todo el grupo! ¡Saludos! ¡Dos! ¡Siempre listo! Gracias, chicas. Venga la patrulla jaguares, por favor. Colóquense en línea delante de los jefes. Vamos a renovar. A ver, muchachos. Entiendo que quieren ser scout. ¿Saben? Están dispuestos a cumplir su promesa y los principios que emanan de la ley scout. A ver, por su honor prometen hacer cuando de ustedes dependa, para cumplir sus deberes para con Dios y la patria, ayudar a su prójimo en todas circunstancias y cumplir fielmente la ley scout. Un saludo. 1. Bienvenidos al Movimiento Scout.
Alerta. ¡Grupo, saludo! ¡Dos! La patrulla, por favor, lobas, vengan a paso ligero. Gracias. Patrulla lobas, de pie. El niño frente a los jefes. Van a promesar. ¿Quién va a promesar? Entiendo que quieren ser scouts. ¿Están dispuestas a vivir su vida dentro de la promesa y la ley scout? Sí. Entonces, por su honor, prometen hacer cuando de ustedes dependa, para cumplir sus deberes, para cumplir la patria, ayudar a su prójimo en todas circunstancias y cumplir fielmente la ley scout. ¡Grupo! ¡Saludo! Bienvenidas a Movimiento. ¡Grupo 2! ¡Grupo! ¡Saludo! ¡Dos! Gracias, chicas. Continuación quiero llamar a la señorita Andrade de Caminantes. Por favor, sentarse. Más atrás. Chicos, más atrás, chicos, más atrás. Chicos, por favor, saludos. ¡Saludos siempre! Ahorita